donc Ça du me rend coup, ouf, ça. on remarque, c'est aussi pour ça que j'ai des gens qui veulent faire mieux, c'est pas important. Je sais pas. Avec n'importe qui, même qui est un peu naze. Moi, je suis vraiment spécialement. Effectivement, est terminé, merci. Et après, c'est facile. Ouais. Ah oui, c'est ça, c'est sûr. Et c'est sûr que Racconte-moi l'avion. Ça va? Allora? Lavorare? Comincia. No, mio padre. je vais regarder sur mon téléphone. Mais
Lors du débarquement, nous vous rappelons qu'il est interdit de fumer. Nous demandons aux clients ayant besoin d'une assistance de rester assis d'attendre la fin du débarquement. Nous les aiderons par la suite. En vous connectant sur notre site Transavia ou nos réseaux sociaux, vous trouvez l'ensemble de nos services, destinations et informations relatives au programme de fidélité Flying Blue. Merci d'avoir choisi Transavia, membre du groupe Air France KLM. L'ensemble équipage vous souhaite une belle soirée. Au revoir et à bientôt. Ladies and gentlemen, welcome to Paris Solid Free. It is 10 p.m. and temperature is 10 degrees. Please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. You may not deactivate your flight mode while leaving the aircraft. Remind you that smoking is still forbidden. Find all information, destination services, and our flying Blue program on our website and social media. Thank you for flying with Transavia, member of France KLM Group. The entire crew wishes you a very pleasant evening. Make us good return. Thank you and goodbye.